أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. الله أعلم، الله أعلم بمراده بذلك. إن الذين, saongghuna orèng bânnya', kafaru, sè padâ kafir kabbhi ya sè alladzina kafir bi ayatillahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' ayat Allah. Al-Qur'ani, nyatana ropana Al-Qur'an. Wa ghairihi, bân laènna Al-Qur'an. Kitab Zabur, Taurat, Injil. Lahum, arèya èkaandi' kabbhi ladzina kafaru jârèya, ca'na Allah Ta'ala, adzabun, dhinèng sèksa, syadidun, sè sadid, sè bângèt, sè sanget. Wallahu, bân dhinèng Allah, azizun, panèka dzat sè mennang, ghalibun, tegghessa sè mennang, ala amrihi, ing atase urusanna Allah. Fala yamna'uhu syai'un, maka ta' bisa nyegghâ hu dâ' ka ya sè Allah, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, min injazi wa'dihi, nyatana alastarèyaghi jhânjhina Allah, wa wa'idihi, bân jhânjhi ancamanna Allah. Allah dzuntiqam, sè ngaghungè sèksa. Sè maksod dzuntiqam, ai uqubatin syadidatin, tegghessa sèksa syadidatin sè sanget kabâsèra. Ta' bân-sarombân Allah Ta'ala. Tapè memang dâ' ka orèng aso sè ma'sèyat ya sè man, sè dârâka ya sè man hu dâ' ka Allah. La yaqdiru ala misliha ahadun. La yaqdiru, ta' kowasa, ta' bisa, ta' kellar, ala misliha, ing atase ompamana, ala misliha, ing atase ompamana napa? Fala ka'emma pon. La yaqdiru, la yaqdiru, ta' mampu. Otabâna ta' kellar, ghi. Otabâna napa, ta' bisa. Sè maksod ta' bisa, ta' kowasa. Ala misliha, ing atase ompamana ya sè uqubah, uqubatin syadidah ghellâ', sèra ahadun, posèra sèttong orèng. Innalladzina kafaru, saongghuna orèng bânnya', kafaru, sè padâ kafir kabbhi alladzina, kafir dâ' ka napa, bi ayatillahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' ayatta Allah. Al-Qur'ani, ropana Al-Qur'an, wa ghairihi, bân laènna Al-Qur'an, lahum, arè kaandi' kabbhi ladzina, adzabun syadidun, dhinèng sèksa sè bângèt. Jadi Allah Ta'ala adhâbu, orèng-orèng sè ingkar, orèng-orèng sè kafir, sè mongkèr, ta' parcajâ dâ' ka Al-Qur'an, ta' parcajâ dâ' ka ayat-ayat Allah Ta'ala, ini pèra' ta' parcajâ ka Al-Qur'an, ta' parcajâ dâ' ka kètab Taurat, Taurat sè asli, ta' parcajâ dâ' ka kètab Injil, Injil sè asli, ta' parcajâ dâ' ka kètab Zabur, Zabur sè asli, sanèka, bân Suhufu Ibrahim, ta' parcajâ. È dimma orèng nèka orèng kafir sè ta' parcajâ dâ' ka Al-Qur'an bân dâ' ka Taurat, Zabur, Injil, nèka bhâkal nangghung sèksa sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahum, pastè, nèka pastè, lahum, èkaandi'. Lahum, èkaandi' kabbhi alladzina kafaru, adzabun syadidun, dhinèng sèksa sè sanget. Sè maksod kalabân sèksa sè sanget, wah, artèna lamon orèng kafir, lamon orèng kafir, nah, nèka tadâ' saporana polè. Mon pon rèng kafir, bhidhâ bân rèng mukmin, bhidhâ bân rèng Islam. Tadâ' saporana polè, ko maksod tadâ' remma. Lamon orèng panèka kafir, pas matè, jhât matè kafir. Sanèka. Ta' husnul khotimah. Maka langsung èkalènthong bi' malaèkat, nèka langsung èpamaso' ka naraka. Tadâ' ampunan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ, è dhâlem naraka panèka abadal abadin, saterros-terrossa. Èko terrosan. Ta' bâl-embâl. Adâ' ambunna sanèka. Nèka sè maksod kalabân adzabun syadidun. Salaèn dâri sèksa-sèksa, napa, sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè kafir ghellâ', sèksa sè bângèt sanèka, kalabân cem-macemma sèksaan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem naraka. Lha nèka ta' war-kalowar polè bâdâ è dhâlem naraka, terrosan. Terros bâdâ è dhâlem naraka. Nah. Bhidhâ bân orèng mukmin. Mon rèng mukmin, orèng Islam, lha panèka opamana andi' sala ka Allah Ta'ala, sakonè' kasala'anna, maka sakonè' maso' naraka, kèng ghi' èpongghâ polè. Sanèka. Dhâddhi sakadârrâ napa kasala'anna? Mon kasala'anna sakadâr kasala'anna opamana samennit, maka èpamaso' ka dhâlem naraka nèka selama 1 mennit. Èangka' polè nèka, Mas. Èpaka sowarghâ. Dhâddhi ghi' bâdâ sowarghâna mon rèng mukmin panèka. Bhidhâ bân rèng kafir. Mon ompamana panèka kasala'anna nèka akorra jhâ' mongko, akorra nèka èsèksa satengnga jhâm, èngghi bâr satengnga jhâm bâdâ è dhâlem apoy naraka. Marè ghânèka ollè satengnga jhâm èangka' polè bi' malaèkat èpakon bi' Allah Ta'ala, ghânèka èpamaso' ka sowarghâ. Ompamana kasala'anna bâk rajâ'ân, sanèka okoranna, ompamana sanèka, dhusa panèka kasala'an ka Allah Ta'ala okoran satengnga bulân, ghi satengnga bulân bâdâ è dhâlem apoy naraka. Mon sabulân, ghi sabulân. Marè ghânèka èpongghâ polè ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompamana mangkèn panèka satengnga taon, èngghi satengnga taon bâdâ è naraka, so' rajâ'ân dhusana. Nèka, mon ta' atobhât, mon ta' atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ' mangkana mon orèng mukmin, mon orèng Islam, ghânèka, lha nèka macem-macem paghi' orèng Islam. Sè ta' atobhât dâ' ka Allah, andi' sala, andi' kalèro dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas ta' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lha nèka cem-macem paghi' nèka. Bâdâ sè samennit èpamaso' ka naraka, sampon ollè samennit èangka' nèka, èpamaso' ka sowarghâ, èpandi'in ghâllu sanèka, kan ghempong nèka, lolong nèka. Pandi'i pas èpamaso' ka sowarghâ, kèng ècap ghâllu sanèka, ècap. Kang èdâi nèka bâdâ cappа orèng maso' ka naraka nèka. Sè 2 mennit sanèka jhughân. Sè satengnga jhâm maso' ghâllu ka naraka èpongghâ. Lolong kakabbhi, èpandi'in, sanèka bâdâ sèttong taman. Nah, panèka, tamanna Kanjeng Nabi, wah, èpamaso' ka sowarghâ kèng ècap ghâllu. Sanèka cem-macem rèng mukmin nèka. Can sè buru bâdâ sè samennit, bâdâ 10 mennit, bâdâ satengnga mènggu, bâdâ samènggu sè maso' naraka. Bâdâ 2 mènggu, bâdâ satengnga bulân, bâdâ sampè' sabulân, bahkan bâdâ sè satengnga taon. Sanèka. Bâdâ sè satengnga taon maso' ka naraka, èpongghâ sampon pon dâpa' dâ' ka angghânna jhâ' mongghu sanèka. Angghânna kakalèrowanna. Bâdâ sè sampè' 2 taon, bâdâ sè 10 taon sanèka, bân saterrossa, saterrossa. Nèka mon rèng mukmin. Kèng ghi' bâdâ èpongghâ polè akhèrra sanèka. Bhidhâ bân rèng kapèr. Mon rèng kapèr pas saterrossa. Nèka. Dhâddhi paghi' panèka sè pernah maso' ka naraka, tekka pèra' sakejjhâ' maso' ka dâlem apoy naraka, nèka ètemmo ghu'-lagghu' bi' rèng-bhâreng sè bâdâ è sowarghâ, bi' rèng mukmin sè bâdâ è sowarghâ nèka ètemmo. Nah, karna bâdâ cap, neng è kanto bâdâ cap, Pak. Bân maso' ka naraka. Paham, nah? Iyâ. Arapa bân maso' ka naraka ghun samennit bân? Iyâ, engko' lambâ' pernah ngèco' tellor dhi' tatangghâ, Pak. Tellor sèttong rowa. Engko' pas ta' atobhât ka Allah Ta'ala. Bâkto jârèya engko' pas ta' atobhât ka Allah Ta'ala. Mon pona pèra' tellor sèttong, iyâ engko' maso' engko' ka dâlem naraka. Sanèka. Iyâ, pendhânan, ta, pangalaman nèka. Iyâ, pangalaman ka apoy naraka. Naudzubillah. Sanèka. Dhâddhi sanèka noro' dhâri rajâ kènè'na dhusana sanèka, mon rèng mukmin. Ghi' bisa èsapora bi' Allah. Dhâddhi pola bisa èsapora ghi' pas dinah pèra' engko'. Mon pèra' samennit ta' parapa neng dâlem naraka, bo. Jhâ' la-pola. Sanèka. Apoy naraka nèka bhidhâ bân apoy dhunnya. Nèka. Dhâddhi nyengnga'. Apoy dhunnya nyengnga', tapè ghi' lebbi nyengnga' polè nèka apoy naraka. Sanèka. Dhâddhi ghâring, ghârseng bilâ pon maso' ka apoy naraka. Kemma ghi' sè èpopol bi' malaèkat. Sanèka. Dan malaèkat sanèka. Orèng nèka pas mator ka malaèkat nèka mator. "Malaèkat, napa salana abdhina malaèkat ma' èpamaso' ka naraka jhâ' abdhina pon abhâjâng, abdhina pon asolat, abdhina pon apowasa bulân Ramadhan, abdhina sadhâka bânnya', abdhina ngalakonè amal-amal bhâghus, abdhina ta' patè ngalakonè parkara sè jhubâ'," sanèka. Ghânèka pas èpatao ghunna sanèka paghi' nèka. "Iqra' kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba." Arèya bukunna amalla. Ponapa salana abdhina malaèkat? Bâ'na lambâ' ngèco' tellor, bâ'na. Sanèka. Ngèco' tellor dhi' tatangghâna, dhi' Muhammad, wah, èkèco' bi' bâ'na. Enjâ', yâ? Nèka pas karna apa nèka? Bâgi, èra kèta, Pak. Iqra'. Ayo baca. Èbaca. Nangès panèka tarètan. "Dhu, malaèkat, jhâ' rèng pèra' tellor sèttong. Ma' kosè ètolès kèya malaèkat parkara sè mara apa bhâi rè èpakon tolès bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ma' kosè pamaso' ka naraka jhâ' pèra' tellor sèttong, bân ta' tobhât, bân. Bân ta' tobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ta' tobhât dâ' ka orèng sè andi' ajâm, ka orèng sè andi' tellor rowa. Yâ bân rè naraka kennengnganna." Sanèka. Naudzubillah. Nanti manglo bagi orèng sè bâdâ naraka nèka manglo. Bahkan salèng panglo. Bisa salèng panglo sabhârengngan sanèka. Mon opamana bhâreng, nèngghu bhâreng maksiat, opamana ngalakonè bhâreng maksiat, areng-bhâreng sanèka. Nèka ghu'-lagghu' nèng dâlem naraka nèka salèng panglo. Ta' kèng bâ'na ngajhâk engko', èko, jhâ' engko' la ta' endâ', èko. Iyâ, apa bâ'na ma' endâ'? Sanèka. Bâ'na ma' endâ', sanèka. Dhâ' padâ ta' nemmo jâwâb, salèng bhumbâng è dâlem apoy naraka. Naudzubillah. Sanèka. Nyo'ona jâwâb ghi' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri kalakowan-kalakowan sè ta' èridhâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka. Dhâddhi, "Lahum adzabun syadidun," lamon orèng kafir tadâ' amponan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ bân orèng mukmin. Yang penting mukmin nèka ghi' bâdâ saporana. Napa mon ghi' bâdâ iman, sanaossa sakonco'an obu' mon ghi' bâdâ iman, nèka akhèr-akhèrra nèka ghi' bisa maso' jhughân ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan jhâu bân Kanjeng Nabi sanèka. Jhâu ka orèng, napa nyamana, ka orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâu ka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' kèya ka sowarghâ sanèka. Napa polè bân Kanjeng Nabi sanèka. Dhâddhi, anyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè so'on sabbhân arè sabbhân malem, nèka Mandhâr ollè rahmatta Allah. Dhâddhi, jhâ' ambuwâghin kalakowan solat nèka jhâ' ambuwâghin, kalakowan powasa nèka jhâ' ambuwâghin, sadaka nèka jhâ' ambuwâghin. Marè asolat, dina pon, sèrannaghi ka Allah. Marè apowasa, tèghâl pon, sèrannaghi ka Allah. Marè asadaka, tèghâl pon, sèrannaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ca'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka, serra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, ta' osa engko' la asolat, engko' la anu, engko' la, ta' osa sanèka, ghi. Serra'aghi napa kabbhi ka Allah, nèka pas napa ca'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mangkana, sè èso'on, napa nyamana, rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èso'on. Marè alako kabhâghusân, ghi, Mas. Rahmatta Allah Ta'ala, so'on Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka. Jhâ' ngambuwâghin amal. Ghânèka. Jhâ' ngambuwâghin alèm. Ghânèka. Jhâ' ngambuwâghin sabbhâr. Jhâ' ngambuwâghin polana mèskèn. Jhâ' ngambuwâghin polana soghi. Sanèka. Jhâ' ngambuwâghin polana kèyaè. Jhâ' ngambuwâghin polana ustad. Sanèka. Jhâ' ngambuwâghin pangkat-pangkat mon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. So'on rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon ollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka pastè maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr, napa, dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Sanèka. Orèng sè bhâghus è budina. Wallahu azizun dzuntiqam. Wallahu, bân dhinèng Allah, azizun arèya dzat sè mennang. Nèka tes-pantessa ghi mon Allah Ta'ala nèka ta' bâsa ghi sanèka. Tes-pantessa ngala' dâri la apa. Wallahu, bân dhinèng Allah, azizun arèya dzat sè mennang, ghalibun tegghâsè sè mennang, ala amrihi ing attasè urusanna Allah. Fala yamna'uhu syai'un, maka ta' bisa nyegghâ hu dâ' ka Allah syai'un apa sèttong-sèttong, min injazi wa'dihi, dâri alastarèyaghi jhânjhina Allah, wa wa'idihi, bân jhânjhi ancamanna Allah. Allah Ta'ala nèka mennang malolo, è dâlem sadhâjâ urusanna nèka mennang malolo. Nèka ta' bâdâ'â, ompamana ghi' ampon, ampon malaèkat, ampon, bân samacemma. Nèka ajâ' sobung, ta' bisa mon ka Allah Ta'ala. Mennang malolo mon Allah Ta'ala è dâlem sadhâjâ. Jhâ' rèng pon Allah. Jhâ' rèng pon napa nyamana Khalik. Makhluk nèka ta' bisa. Nèka mennang dâ' ka Khalik. Manossa nèka ta' bisa mennang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kodhu toro' patuh ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ta' bisa, fala yamna'uhu syai'un min injazi wa'dihi. Bilâ pon èjhânjhi'i orèng panèka bi' Allah Ta'ala jhânjhina, orèng panèka èsoro ngalakonè bhâghus, mangkana ghi' alako jhubâ', nèka, maka jhânjhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bhâkal èancam maso' naraka. Mon orèng ghânèka pon alako bhâghus, ghânèka kalakowanna bhâghus, ajhâuwin parkara sè èlarang Allah, maka tadâ' bisa kèya nyegghâ panèka dâ' ka kasokanna Allah. Pagghun orèng ghânèka èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka fala yamna'uhu syai'un min injazihi. Dhâddhi pon bi' Allah Ta'ala pon ajhânjhi mon orèng kafir pastè maso' ka naraka. Orèng mukmin, Islam, sè sala, ta' sapora, pastè maso' ka naraka. Sanèka. Nah, pas. La kan, napa nyamana? Nèka jhânjhi-jhânjhina Allah Ta'ala pastè èpamarè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mastè èpamarè. Sanèka. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ancaman napa nyamana? Jhânjhi sè pamaso' ka sowarghâ, pastè maso' ka sowarghâ. Jhânjhi wa'dihi, jhânjhi pamaso' ka naraka, mastè pamaso' ka naraka. Sanèka. Nèka Allah Ta'ala la karbon, bânnè manossa. Karana Allah Ta'ala nèka dzuntiqam. Allah nèka sè ngaghungè sèksa. Uqubatin syadidatin. Artèna Allah Ta'ala sè ngaghungè sèksaan nèka sè bângèt. Kasèra? Mimman asahu. Dâ' ka orèng-orèng sè dhârâka dâ' ka Allah Ta'ala. Orèng-orèng sè maksiat, alako maksiat, sanèka. Dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon ta' bisa nèka, "La yaqdiru ala mislihi ahadun," ta' bâdâ orèng sè nyegghâ'â upamana. Ampon malaèkat ghânèka bhâreng kaulâ, malaèkat ghânèka jhâ' maso' ka naraka, malaèkat. Oh, jhâ' ro'-noro' bhâi nèko ca'na malaèkat. Jhâ' ro'-noro', arè tangghungan engko' èko ca'na malaèkat. Arè engko' la parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tugas engko' dâri Allah Ta'ala. Sapanèka ta' bisa. Ya. Ya, ta' bisa bâdâ sè nyegghâ orèng sapa bhâi, mon pon orèng ngalakonè ma'siyat, sanèka. Nah, maka pagghun sobung sè bisa tarètan, ta' bisa tarètan. Pon ghânèka alè' kaulâ, ta' ghânèka ka' kaulâ malaèkat, ta' bisa, ta' bisa. Sanèka, ta' bisa bâdâ, ta' kowasa, ta' kellar. Sanèka, rèng towana umpamana, ta' bisa, rèng towa nolonga, ta' bisa. Nolonga ka ana', ana'na ta' solat, dâ' bârâ', dâ' tèmor ghun, umpamana, obu' bhirat mèra, ta' mèkkèrè, ta' ngajhi, ya ta' ngajhi, ngajhi, ta' ngajhi. Sanèka. Abhâjâng ta' abhâjâng. Atanè ta' atanè. Adhâghâng ta' adhâghâng. Alèyèr kalakowanna. Lebbi mon malem Ahad. Alèyèr kalakowanna. Umpamana, la shalla wa la kela, ta' tao asolat, ta' tao akela bhâlâkkan. Umpamana ghânèka, sombong-sombong, ta' tao ka pasèra, ghânèka malaèkat sanèka. Ta' tao ka ana', ta' tao ka eppa', ta' tao ka tarètan, bân samacemma, bân samacemma. Pagghun èpaso'aghi dâ' ka apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ malar moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sanaossa pon ngalakonè ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka malar moghâ ollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, lamon ollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka bhâkal èkanèserra bi' Allah bân bhâkal èpamolè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lagghu' dâ' ka roma sè terakhir, èngghi panèka roma sowarghâ, mandhâr ta' molè dâ' ka naraka. Karana paghi' panèka con duwâ' amolèyan, ta' lopot molè ka sowarghâ, ghi molè ka naraka. Sanèka. Ta' lopot molè ka naraka, ghi molè ka sowarghâ. Sanèka. Neng è dhunnya nèka ghun mondhuk nyamana neng è dhunnya nèka. Padâ bân santrè, padâ bân empèyan santrè sè mondhuk ka kanto ka arowa. Sanèka kan ghun sakejjhâ' bilâ pon abinè nèka palèman. Sanèka atabâ apon èlmona bânnya', sanèka terro nyopra barokah ka ulama laèn, nèka pon kalowar sanèka. Yang padâ neng mondhuk neng è dhunnya. Dhâddhi orèng-orèng neng è dhunnya nèka ghâbây bengko nèka sampè' sè jhubâ', sè seddheng, sè bhâghus, sè tingkat kabbhi, ghuru pondhuk nyamana. Pondhuk, mondhuk neng è dhunnya. Sanèka. Mondhuk. Bhâkal molè nèka lagghu' ka tempat asli, lagghu' ghulâ panjhennengngan. Mandhâr parèngana ollè hidayah, mandhâr parèngana rahmat dâri Allah, mandhâr dhâddhi orèng sè husnul khotimah.